i lungngaih khop dingin ah Lai Siangtho mun nih ka hong teel a, Sawltak a lian 2 a neu 6. Sawltak a lian 2 a neu 6. Hih huging a zak uh ciangin mihon tampi tak hong kikhawm uh a, hih Jesu a um mite thugen pen amau pau ciatin za uh ahih manin lamdang a sa mahmah uh hi. A huh dingin ah Sawltak a lian 7, Sawltak a lian 7 a neu 55, 56, 57. Sawltak a lian 7 a neu 55, 56, 57. Ahi zongin Stephen ahih leh Kha Siangtho tawh kidimin vantung lam ento a, Pasian minthanna vang le Pasian taklamah Jesu a ding mu ahih manin, en un, vantung kihong a, Pasian taklamah Mihing Tapa a ding ka mu hi, a ci hi. Ahi zongin amaute in a bil uh humsanin nakpitakin kiko-in Stephen bawhhuan uh hi. I simkhiat kammal Topa'n i tanciat a dingin a thupha hong hisak ta hen. Khuado hong paito ta in ah, tuni zong Khuado tournament i bawl a, maikal Sani ni ciangin ah Khuado a pi i bawl ding hi. Khuado thu tawh a kituak dekdek tuni in ah, hih Pentecost ni in ah Kha Siangtho kibuatna le Khuado i cih tu laitakin ah i bawl i zat zel. Hih pen hua hun lai in ah kuate na zang zel hiam cih leh, Hebrew te zong na na zang zel in ah, Hebrew ten Khuado a na zat uh Pentecost ni in ah Kha Siangtho kibuakna hun hi in ah, Khristian hong piankhiatna hun zong Sawltak sung panin ah kimu thei in ah, Khristian hong kipatkhiatna, Khristiante i kikhopkhopna ci-in zong kiciamteh thei hi. Tua ahih manin ah tuni in ah ka gen nop bulpi in ah bang om hiam cih leh, a masa in ah Sawltak a lian 2 a neu 6na ah, hih huging a zak uh ciangin mihon tampi tak hong kikhawm uh a, hih Jesu a um mite thugen pen amau pau ciatin za uh ahih manin lamdang a sa mahmah uh hi, ci. Lamdang sakna. A masa in ah lamdang sakna. Lamdang sakna i cih tak ciangin ah a tuamtuam tampi om in cin. Thu le la khat hong pian vat ciang, i lamet loh khat i kim i pam ah hong pian ciang, lamdang kisa vat. I kiangah accident khawng om tak ciangin ah kilau vat, lamdang kisa vat. Ahi zong i ci khawng a nat vat ciangin ah lamdang kisa vat, lamdang sak vatna tampi om ding hi. Tuni in ah bang gen nuam ka hiam cih leh, Kha Siangtho hong kibuak tak ciangin ah lamdang sakna, tua a masa in ah ka gen nuam hi. Topa Jesu leitungah hong vak in ah, ama sep ding teng hong sem in ah, Pa deihna bangin ah mihing hihna tawh, Pasian hihna tawh, na lamdang a tuamtuam bawlna tawh, misi thawhsakna tawh, damlote damsakna tawh, a tuamtuam in ah leitungah na sem in ah Jesu in ah a nasep teng hong man khit tak ciangin ah singlamteh tungah hong si hi. A thawhkik khit, vanah Jesu hong kahto khit tak ciangin ah, thu um mite le hih Jesu a um mite, Jesu tawh a kikhawl hih sawltakte in ah bang hong thuak uh hiam cih leh, haksatna thuak hong kipanto ngekngek uh hi. Jesu tawh a kithuah lai un ah Jesu in a haksatna uh zong tampi phisiansak hi. Ahi zongin ah Jesu pen van ah hong kahto khit tak ciangin ah a haksatna uh a phisiansak ding, a koh ding uh Jesu pen om nawn lo. Van ah kilato ta. Ahi zongin ah amaute in ah, hih Jesu nungzuite in ah Jesu nasepnate le Jesu pen Pasian Tapa taktak hi ci-in ah amaute in um letkhan khin uh ahih tak ciang, amau upna le hih Jesu pen Pasian Tapa taktak hi cih amau pen tetti dingin ah dingta uh ahih manin, bawlsiatna hong thuakin, haksatna le a tuamtuam hong thuak tak ciang, pawlkhatte kikhopkhopna hong bawlin, thu-um mite kikhopna hong bawlin, tua munah haksatna, bawlsiatna tuamtuam omin, suang tawh kidenna aw, Pasian thugenna ah bawlsiatna aw hong thuakto ngekngek uh a, Jesu a om nawn loh hang, Jesu tangin Kha Siangtho ompihna nungzuite tungah om ahih manin a banbanin ah hong zoto, hong zoto uh hi. Sawltak a lian 2na hong tun tak ciangin ah thu-um mite hong kikhawm, pawlkhat hong kikhawm in ah, tua thu-um mite kikhopna ah Peter in ah thu hong gen hi. Peter in ah thu a gen tak ciang, tua munah thu-um mite tawm bek a kikhawm hi napi-in, Jerusalem sungah pen kuate om hiam cih leh, pawi om ahih manin tua Jerusalem sunga pawi sim mi tampi tak, Jew biakna a zuite, Gentile mi hi napi-in ah Jew biakna a zuite ahi zong, gam tuamtuam panin ah a paite zong tua khuapi sungah mi a om zihziah laitak hi a, tua hun laitakin ah thu-um mi, Jesu a um mite mun khatah kikhawmkhawm in ah Pasian phat in ah, aw Pasian Tapa, Pasian a hih theih bang uh a phat, Jesu sepsak sate, teci pang lungdam ko, amau teng tua bangin ah Pasian min tawh kikhopkhopna, khat le khat tha kipia in ah hong omkhawm uh a, tua laitakin ah bang piang hiam cih leh, Kha Siangtho hong kibua hi. Kha Siangtho hong kibuak tak ciangin ah, Kha Siangtho kibuakna pen tua inn sung khat hi napi-in, huging gol lua mahmah, gol lua mahmah ahih manin, tua kimah a om, tua khua sungah a om mite kigen ziahziah, kigen ziahziah. Jesu a um mite kikhopna tua bang piang hi. Meikuang lengin ah lei tawh kibang hi, tua bangin ah sukha hi. Tua sungah a om mite pen tua bangin ah kampau uh. Gamdang mi tuamtuam hi napi-in ah tua bangin ah kampau uh. Ki om zihziah hi ci-in ah, thuging le laging a tuamtuam a pualamah kigenkhia ziahziah, kigenkhia ziahziah. Tua bang huging a kizak tak ciangin ah Jerusalem khua sunga gam 10 le gam guk tua muna pawi sima paite, tua Jesu a um mite omna hong pai ziahziah, hong pai ziahziah in ah, Jesu a um mite tunga na lamdang a piang hong en uh hi. Tua bangin ah gam 10 le gam guk panin ah a om hi napi-in, hih Jesu a um mite kikhopna inn sunga kam khat tawh thu kigen pen amau pau ciatin a za tawh, a neu 4na ah bel, amaute khempeuh Kha Siangtho tawh kidim uh a, tua Kha in minam dangte pau tawh amaute a pau theisak hi. Pau theisak hi tak a maw, a neu 4na ah. A nuaite ah en suk leng bel, amau paute pen, tua a mai-a thu kigen pen amau pau ciatin za hi ci. Hi tak ah zong a gen dan nam nih hi in ah, ahi zongin ah a nawngkaina om lo hi. Bang hang hiam cih leh Pasian i cih tua a kibuah Kha pen Kha Siangtho ahih manin Kha Siangtho nasepna le Kha Siangtho kilatzia pen a tuamtuam hi maw? Tua bangin ah a pualam panin ah tua pawi sim khempeuh tua inn sungah hong kikhawm in ah Peter thugen hong zak uh tak ciangin amau pau ciat in a za tawh, hih a pau mite in ah midangte pau ah a pau thei tawh a tuamtuam in ah lum henhan in ah tua inn sungah buaina, buaina i cih tak ciangin ah kitot kiselna hi lo maw? Buaina, lamdang sakna, khat le khat, aw a bangci dan a, hih mi pen tua gam pan hi a, hih mi pen tua pan hi a, tua pan hi a, i pau kibang lo a, tua bang tua bang hi napi in ah, bang hangin ah hihte in ah ei pau pau thei hiam? Bang hangin ah hihte in ah ei pau tel thei hiam ci-in ah hihte pen hong buai henhan uh hi ci. A neu 13na ah, ahi zongin mi pawlkhatte in hih Jesu a umte simmawh bawl uh a, zukham ahi hi ci-in a zahko uh hi ci. Hih kikalah i etkak ding nam nih om hi. Khatna ah bang hiam cih leh Jesu a um mite simmawh bawl. Jesu a umte. Nihna ah zukhamsa. Hih kikalah i etkak dingin ah bang deih ka hiam cih leh Kha Siangtho in ah nasepna lianpi, Lai Siangtho in ah teltak a hong genkhial lo thusim tampi om kha ding hi. Bang hiam cih leh Jesu um. Jesu um in ah zukhamsa cih bang senpi ziau lo e. Tua sungah Kha nasepna bang dan in ah Kha in na sem cih bel hih takah a tihcia genkhial lo mite. Ahi zongin ah zukhamsak liang nadingin ah bang hang hih Jesu a umte gamta uh hiam? I tel theih pak dingin ah tu laitakin ah, hiah Cingno tawh gente, Pa Cingno in ah thu hong gen ding. Ken a thugen um ka hih cianga, ken a thugen um, um ka hi ve. Tua ka up pen a dang hong mute in ah kei zukham hong sa cih bang om thei lo e. Ahi hang a hih Lai Siangtho in ah, ahi zongin mi pawlkhatte in hih Jesu a umte simmawh bawl uh a, zukham ahi hi ci-in a zahko uh hi. Zukhamsa. Jesu up hanga zukhamsa cih pen hih kikalah Kha Siangtho in ah bang ciang na sem a, kampau kitheihsakna ciang bek maw, ahih kei leh tua sungah a tuamtuam nasepna, Kha nasepna bangteng om lai ding hiam cih pen i tel phak loh tampi om dingin ah ka ummawh lai hi. Ahi zongin ah a neu 15na ah bang na na gen hiam cih leh, Peter in ah tua bangin ah hih innpi sung le tua a pai mi gam sawm le gam gukte in ah bang hangin ah hihte pau pen i pau ciat in za a, bang hangin ah hih bangin ah meikuang hih sungah leng thei a, lei bangin ah om a, bang hangin ah mi khempeuh sukim thei hiam? Hih pen a piang ngei lo thu hi, ci-a mite buai henhan kawmkal ah pawlkhatte in ah hih Jesu a umte pen a mihai hi a ci tawh, zukham hi a ci tawh, a simmawh bawl tawh, a zahko tawh, a tuamtuam in ah hong buai henhan laitakin ah Peter hong dingto in, Kha Siangtho tawh kidim ahih manin ci. Peter in ah bang ci hiam cih leh, a neu 14na ah, 14, 15na hong sim lai leng. Tua ciangin sawltak 11te tawh a omkhawm Peter hong dingto in, mihonte tungah nakpitakin thu hong gen a, ka mipih ahi Jew mite le Jerusalem khua sunga om mi khempeuhte aw, hih thupiang hong gen ding ka hih manin limtakin na ngai un. Tua takah a om Jew biakna a zuite le Jew mite, Jerusalem khuamite khempeuh in ah tua Kha Siangtho kibua, tua Kha Siangtho nasepna pen tel zo lo, tel thei lo. A mit uh tawh mu ahi zong tel thei lo. Ahi zongin ah Peter ahih leh Kha Siangtho tawh kidim khin amah. Tua ahih manin Kha Siangtho in ah Peter kiangah a phi hong gen in ah, tuhun pen zingsang nai 9 hi pan ahih manin ci ei. Zingsang nai 9. Zingsang nai 9 in ah kuamah zu kham ngei lo hi, a ci nuam hi maw masa in ah. Note ngaihsut bangin hih mite zukham hi lo uh hi. Hih thupiang pen kamsang Joel in a gensa thu hi a, tua sungah ci-in ah Joel i, kamsang Joel i a genna thu 17, 18, 19, 20, 21 dongah hong gensuk hi. Hong gensuk, hong gensuk in ah hih thupiang teng hi takah tua mite, Jew mite le Jerusalem khua-ah a omte ahi zong, gam tuamtuam panin ah a pai mite in ah hihte pen zukham hi a cih mite Peter in ah zukham hi lo hi. Amaute pen Kha Siangtho lawnna le Kha Siangtho i sukkhakna ngah uh ahih manin amaute tungah Kha Siangtho nasepna a om hi, ci-in ah a na genna hi. I genna bulpi in ah bang hiam cih leh Kha Siangtho hong tun tak ciangin ah, aw, nidang in ah i muh ngei nai loh leh i san ngei nai loh, i pumpi tungah i feel ngei nai ngei loh, lungsim ngaihsutna ahi zong, theihna ahi zong, cimna ahi zong, Kha Siangtho in ah hong pia in, Kha Siangtho in hong guan in, Kha Siangtho sungah tua amah i nasepna thakte a tuamtuam in ah hong kilang thei. Amah pen a tuamtuam in ah hong kilak thei hi cih a na gen nuam hi hang. Hih bangin ah tua munah huging le buaina tuamtuam tampi hong pian tak ciangin ah, sawltak mi, sawltak Topa Jesu nungzuite zong buai, hong buai mahmah uh a. Hih munah mi tampi takin Jesu a umte hong telkhial uh a, hih munah mi tampi takin Kha Siangtho tangte hong telkhial uh a, hih munah mi tampi takin ah Kha Siangtho nasepna a ngahte tungah telkhialhna tampi hong nei ta uh hi. Ahi zongin ah sawltakten Jesu in a vaikhak bang le Kha Siangtho in a sawl bangin ah na hong sem, na hong sem to uh a. Tua bangin ah na hong sem to tak ciangin ah Kha Siangtho tawh hong kidim uh a, hih sawltak i et to tak ciangin ah a diakin ah Johan-te, Peter-te thong sung khawngah thong ki-et uh ciangin ah Kha tawh kidim vat in ah, thong kong kihong ci ahi zong, thongte kitol, kitol ci ahi zong, tua khit tak ciangin ah mi tampi piangthak ci ahi zong, kikhel ci ahi zong, tua khit tak ciangin ah damna ngah ci ahi zong, Kha Siangtho tawh a kidim vatna vua a piang thu tampi sawltak sungah tampi kimu hi. Tua lo Kha Siangtho tawh kidim vatna ahi lo, amaute Pasian nasem ahihna uh tawh zong Pasian in vangliatna a piakna, cina damsakna ahi zong a tuamtuam, Pasian nasep theihna a tuamtuam a piang zong tampi om hi. A nihna ah Sawltak a lian 7na. A neu 54, 55, 56, 57 i et tak ciangin ah suang tawh Stephen a kidenna ci. Stephen kidenna, bang hangin ah Stephen suang tawh kideng hiam? Tuhun tak ciangin ah i Khristian upna a pawh mahmah tawh zong hong kibang vat thei zel in, ahi zongin ah mi muhna tungah ei a kalsuan hi lo a, ei le Pasian i kizopna ahih manin, mite in ah aw tua bang tua bang hong cih leh zong Pasian tawh i kizopna mantak le citaktak a i zop ding tua hi. Hih takah ka gen nop bulpi in ah bang om hiam cih leh, Stephen in ah Jesu nasepsa teng teci pang in ah, Jesu pen sihna panin ah thokik hi. Amah pen kumpi ding hi. Kumpi dingah hong paipa hi. Amah pen tu-in ah thokik a Pa kiangah om hi, ci-in ah teci pangin ah lungdamna thu pulakin, lungdamna thu genin, tua kuam tengah hong vak tak ciang mi tampi tak i nasepna sukha hi. Mi tampi tak ka cih tak ciangin ah Jew biakna a zui mite nasepna sukha hi. Tua ahih manin ah hih Jew biakna a zuite, Jew-te ahi zong, Sadducee lamte ahi zong, hih biakna tuamtuam dangte nun nasepna tampi sukha ahih manin ah bang hong kikum uh hiam cih leh, hih Stephen pen hih bangin ah thawhkikna thu hong gengen leh mite pen ama kiang kibehlaplap, kibehlaplap ding, thu-um mi pen kibehlaplap ding ahih manin ah senpi kei, hoih kei, hih bang hoih kei. Tua ahih manin ah a cian khat i bawl kul ding hi ci-in ah hong kikum uh a, bang hong bawl uh hiam cih leh, hih Stephen in ah Moses thukhamte le Pasian pen gensia hi, langpang hi ci-in ah golhguk nesak ahi ve. Golhguk ne mi cial, cial tawm in ah tua tawh makaipite mai-ah pai in ah thu gensak uh hi. Tua munah thusit dingin ah Stephen hong kisap tak ciangin ah Stephen thu hong kisit a, makaite in ah, nang pen Moses thukham, Moses thukham gensia langpang, Pasian gensia langpang in ah hih takah hong gen, hong tai om hi, ci-in ah a gen tak ciang, tua ahih manin ah nang pen tua bangin ah na gen mah hiam, na hih mah hiam, gensia na hiam, Moses i thukhamte tua bangin ah langpan na hiam, ci-in ah a gen tak ciang, Stephen Kha Siangtho tawh kidim in ah bang gen hiam cih leh, i pupi Abraham suan le khak panin ah Jesu hong paisuk, hong piansuk nading, David suan ah a tuamtuam ah hong sep ding zia thuciam lui i genna teng khempeuh Stephen in ah tua makaipite mai-ah gen ziahziah, gen ziahziah. Sawltak a lian 4, a lian 4-na pan en suksuk leng maw? 4, 5, 6 dongah gensuk ziahziah, gensuk ziahziah. Tua bangin ah gensuk ziahziah tak ciangin ah a tawpna ah bang hong gen hiam cih leh, Stephen in tua makaipite kiangah, Jesu, Jesu pen thawhkikna, thawhkik, thokik takpi hi. Amah pen Pasian Tapa hi. Kote pen tua tetti dingin ah a theite hi ung. Ka mit uh tawh mu ung. Ka bil uh tawh thugente zong za ung. Amah tawh zong kithuah ung. Tua ahih manin ah hih Jesu pen paih theih ding hi lo. No zong na up ding uh hi, ci-a tua makaipite mai-ah hangsan takin ah thu hong gen tak ciang, dena i simna a tung a neu 54-na ah, a kikhawm uliante in Stephen thugen a zak uh ciangin nakpi takin ah heh uh a ci. A ha uh gawisan uh hi ci. Stephen thugen a zak cianga hih Jew biakna a zui, Jesu a um lo mite pen heh cih takai, a ha uh gawi, bangci ding hih pa hih bangin ah i biakna hong nawngkaisak, i mite pen Jesu om lamah paipih nuam, kaigai nuam hi ci-in ah hehta uh. 55 den a i sim. Ahi zongin Stephen ahih leh Kha Siangtho tawh kidimin vantung lam ento a, Pasian minthanna vang le Pasian taklamah Jesu a ding mu ahih manin ci. Halleluiah. Pasian taklamah Jesu a ding Stephen in mu hi. Hih bangin ah Stephen nuntakna sungah vantung lam ento in ah vantung kihongin, a kha mitte kihongin ah, kha tawh kidimin ah, a piang ngei lo le a muh ngei nai lo vanah Pa kiangah a ding Jesu a muh mawk tak ciang Stephen pen hang tektek, hang tektek, thugen, khauh tektek. Jesu ading i dinna ah, Jesu ading i kalsuanna ah, haksatna, bawlsiatna, lunggimna, thanemna i tuak ciang, tuate tungah a puk duaiduai tengte hong deih hi lo hi eite. Ahi zongin ah Kha Siangtho tawh kidimin ci sese hi. Kha Siangtho tawh i kidim kei le maw, kimu thei lo hi ei. Kha Siangtho lamlahna i ngah kei le maw, i maipai ding pen kimaipai thei lo. I vai pen zing maw. 56na, en un, vantung kihong a ci, Pasian taklam, en un, vantung kihong a, Pasian taklamah mihing tapa a ding ka mu hi, a ci hi. Hih takah ka gen nop bulpi bang om hiam cih leh, Stephen pen tua bangin ah hih Jew biakna a zui mite in ah mawhsak in ah thu gen in a om laitakin, vantung lam ento in ah Kha Siangtho tawh kidim a, vantung lamah, vantung kongkhakte kihongin, a kha mitte kihongin ah, Pasian taklamah Jesu a ding mu a, tua a muh khit tak ciangin ah hangsan takin ah Stephen in thu gen in ah bang gen hiam cih leh, en un, ute naute, hua takah vantung kihong a ci, Pasian taklamah mihing tapa ding ka mu hi, ci lai zen ei. Stephen in ah gen. 57na, ahi zongin amaute in a bil uh humsanin nakpi takin kiko in Stephen a bawhhuan uh a ci. Bawhhuan. Bang hiam cih leh, Stephen in ah thu gen. Stephen a kha mit kihong in ah vantung thu gen. Stephen a kha mit kihong in ah vantung zong kihong, Pasian taklamah Jesu a ding mu. Mihing tapa a dinna mu, a muhna teng gen, a gen tak ciangin ah, a gen thute pen hih takah Jew biakna a zui ulianten ngai nuam lo, a bil uh humsan, za nuam mahmah lo. Tua hi tak ciangin tua mite in ah hih Stephen pen bawhhuan uh a ci, thakhat in ah bawhhuan in ah, man in ah, khuapua kaikhia in Stephen pen suang tawh denghuan uh hi. Hih Stephen suang tawh kidenna thu, tulaitak i Khristian nuntakna ah ka deih mahmah, ka gen nop mahmah den le kei a dingin ah tha hong pia mahmah Lai Siangtho bul hi. Bang hang hiam cih leh, ka gen theih zel bang hong hiam cih leh, tu hun tak ciangin ah i Khristian nuntakna sungah Khristian kihi to a, USA bang i tun kankan tak ciang thu um tuamtuam le upna tuamtuam tampi kimu hi. Mivom mikangte tawh kithuah in ah, pau tuamtuam le upna tuamtuamte tawh i kithuah tak ciang, hih takah i upna i taisuah kha hiam? i sangkahna, i nasepna ah koikoi i pai zongin ah. A nihna ah Khristiante pen hun khat ciang pen bawlsiatna, leitung i nuntakna Topa in hu hong kop lai leh, ei i nuntak hun sung maw, i tate khang maw, i tute khang maw, bawlsiatna pen om ding. Stephen suang tawh a kiden mah bangin hong kiden hun om ding. Tua ni tak ciang i kha, Kha Siangtho tawh kidim a, Pasian taklamah Jesu mu a, hong sepsaksa i upnate khahsuah lo a, upna Jesu suangpi tungah a dingkip i hih ding pen thupi mahmah, thupi mahmah hi. Tua ahih manin Stephen in ah suang tawh a kiden laitakin, Stephen suang tawh a kiden laitakin Stephen in hamsiat het lo in ah, Topa, hih mite mawhna na maisak in, ci hi. Tuni in ah i nuntakna sung, i Khristian nuntakna sungah, a diakin ah hih USA bang pen mikangte bang, nang bang biakna na hiam i cih tak ciang, kei pen Khristian hing ci uh a, biakinn a tung ngei lo mi tampi tak om hi. Khangno mi tampi tak kisia in, nupi papi khangthak mi tampi tak kisia hi. Mi khempeuh bel hi sam lo. Mi tampi tak zong biakinn a tung zong om veve uh a. Ahi zongin ah, tuma kum tampi lai le tuhun i et toh tak ciangin ah USA pen siat cih takah a sia hi. Siat cih takah a sia, upna ah, Khristian upna pan a pialkhia, a pialpial tam mahmah ta hi. Tuni in ah nang le kei in ah biakinn i pai tangtang tak ciangin ah, i zak ngei nai lo, i muh ngei nai lo thu le late za ding, mu ding ci zong hi pah lo a, hih bangin ah khat le khat tha kipia, la sakhawm, thu ngenkhawm in ah, i upnate kikumkhawm in ah, Jesu um a umte hi hang ci-a kipumkhatna lakna zong hi a. Tua bangin ah tha kipia khat le khat i omkhop tak ciangin ah tha hong khauhsak in, tua in ah i paipaina ah Pasian thu i gen nadingah, i gen zia ding, i gen dan ding le a tuamtuam Topa in hong theisak in, Topa in nasepna zong tha hong hatsak in ah tha hong khauhsak tektek hi. Nungzuipite zong Jesu a umte mah tawh Jesu van a kah khit tak ciangin ah, bawlsiatna tampi tak om in, lauhuaina, kithahna, thongkiatna tampi tak om ta mah se leh, a up uh Jesu pen uptak taktak hi, hih pen Pasian Tapa hi ci a theih, a tel uh tak ciang nusia loin, ka sih leh ka sih, hih Jesu pen nusia kei ning, amah pen kei a dingin ah kei ka mawhna khempeuh hong sawpsiangsak, Pa mai-ah ka kilawm theih nading, Pa mai-ah mihoih ka hih theihna Jesu hang hi, cih pen a tel uh tak ciangin ah Jesu nusia loin lenkip in ah, hih sihna teel zo ning ei ci-in ah amau pen pumpi sihna lau vet loin ah hangsan takin na a sem ngamte uh hi. Tuni in ah i Khristian nuntakna sungah hih bangmah in ah hun khat tak ciang koikoi ah i pai a, hun khat tak ciang khangthakte bang missionary vak in ah, ministry nasepna ahi zongin, mission vak in ah, gam mial lakah na pai uh ahi zongin, na paipaina uh ah sum le pai zonna ahi zongin, Khristian hihna zumpih loin, Jesu i neihna zumpih loin, tua mah ding dinpih, tua mah sihpih ngam, tua mah i nuntakna zong, i hihna le zong hinpih, i sia le zong sihpih, tua mah tawh a nungta ngiat dingin ah, tuni in ah hong kikhawm mi khempeuh le keima nuntakna mahmah zong Topa Kha Siangtho in ah a thakin ah ama lawnna thak le ama hopihna thak hong ngahsak hen la, a beisa hun i nuntaknate sangin zong hih takah nungzuite Kha Siangtho tawh a kidim zelzel dan mah un, i nuntakna sungah zong Kha Siangtho tawh a kidim zelzel dingin zong Topa in thupha hong pia hen la, Topa hoihna a banbana mu to ding, Topa hoihna a banbana gen toto, gen toto ding. Tetti pang toto ding. Mite kiangah nang le kei Topa adinginah teci hoihte i hih nget a ding. Thungetna nei khawm ni. I vekpi inah lungsim inah na na ngen unla ken hun zawh lungdam kohna le tawpna thungetna hong nei ning. Halleluiah, a nungta kong biak uh Topa Pasian. Nong itna, nong hehpihna, nong angvannate kote ading kicing ahih man ka nuam uh hi. Tuni inah Topa, kote tang dinginah ka mawhnate uh hong sawp siangsakin na Tapa Jesu, Topa nangma taklamah gualzawhna tawh hong tut khit tak cianginah leitungah kote hong huh ding, kote hong angvan ding, lam hong hilh ding, hong huh ngiat dinginah nong paisak Huhpa Kha Siangtho nasepna le Huhpa Kha Siangtho nasepna tuamtuamte ahi zongin Pa Pasian, nangma nasem Stephen nuntakna ah a nuntakna, leitung nuntaknate sanginah nangmah hong it zaw in a nuntakna luangkham ngaminah Topa nangma nung hong zuihna thute ahi zongin tunin ka kipulak khiatna uh thu le late Topa, a hoih thu le late, a manphate, zuih dinga a kilawmte, ciapteh dinga a kilawmte, theih dinga a kilawmte Kha Siangtho inah hong telsak ngiat inla, hong theisak ngiat inla, ka kha mitte uh Topa a kihong nai lote hong kihongsak in, ka kha bilte uh a kihong nai lote hong kihongsak in, ka lungsim a kihong nai lote hong kihongsak in, ka taksate uh a dam lote damna hong pia in. Topa nangma hoihna ni khat khit ni khat, kum khat khit kum khat Topa nangma thu sungah nuamsa, nangmah tawh a kikhawlkhawm, na Kha Siangtho tawh a tonkhawm den leh Topa nangma ding sep nading munah sem ngam, thuak nading munah thuak ngam, sih nading munah zong Topa a si ngam dingin zong Kha Siangtho tawh kidimnate mah zong a kitangsapna munmunah nong piak ngiat nading nangma tungah thu kong ngen lai uh hi. Tuni inah Topa nangma kammal tawh tha kipiakna tuamtuamte ahi zongin ka hunte uh a kipatna a laizang a tawp dong ciang nuamtakin ah nong zawhpih man nangma tungah lungdamna thu kong pulak uh hi. Inn lamah zuan ding hi ta ung Topa, lampi ah Topa ka hawl ding uh mawtawte, a tuangte le Topa setvante ahi zongin zaninah Topa ka ihmut laitak uh nangma hopihna awte mah tawh Topa hong kalsuanpih inla, aw nangma hoihna na thawhkik ni hunte zing mah ciangin zong hun nuamte mah a dawnkik zo ding thupha hong pia kimciat lai ta in. Tuni nong zawhpih Satan lungdam thu kong, ka mabante khempeuh nangma khutkuak muanhuai sungah Jesu min khat bek suangin thu ngen kia pung Topa Pasian aw. Amen. Lungdam ei, Topa in vekpi in thupha hong pia.